Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa cu stima bo y ke mira bo bon, ta p'esey semper ta bisa bo e berdad tal manera e ta. E programa cu ta trece bendicion di Dios pa Boneiru, Antia, rond mundo te caminda cu bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Sí, Dios sigui benshoná bo rikamente riba e dia bunita aki. I un bia mas bon bini na e programa aki E Kaminda i e Bèrdat. Tin un dicho ta bisa, Tanten ku anochi sera, Karera di bida no a kaba. Ki mi ke bisa ku esaki? Si bo no apseptá Kristu Hesus ainda, bo ta skuchando e mensahe aki, bo ta skuchando e emisora aki momentu aki, ta un oportunidat ku Dios ta duna bo pa bo rekonosé den bo kurason. Nos ta sigui awe ku e estudio di Evangelionan. Nos ta na Mateo 21. Nos ta ban toka un alabansa i despues ta bin bèk ku bo den e Palabra di Dios. Él me pidió que les hable de la realidad. Está viendo que su pueblo se va y se va por caminos que no traen más que problemas y hacen que su corazón se llene de pena. Él dejó sus mandamientos para cumplir. Él predicó del amor antes de morir. Él entregó su vida por nuestras culpas. Ya es hora que digamos, Señor, disculpa. Sinceridad. Dios está pidiendo a su pueblo que tenga sinceridad. Eso es lo que hace la diferencia entre el bien y el mal. Y está esperando que se arrepientan de sus maldades. Sinceridad, sinceridad. Palabra pequeña que tiene gran peso en la eternidad. Si no la vivimos, de nada nos sirve orar y orar. Sinceridad, sinceridad. Despues di salbashon, sinseridat ta un karakterístika masha importante pa e yu di Dios. Promé ku bo salbashon, nos ta sinsero tambe, pero ku sinseridat promé ku bo salbashon no ta duna bo salbashon. Salbashon ta dor di habri bo kurason pa Kristu Hesus, entregá bo bida na dje, rekonosé ku bo ta pekador, pidi pordon pa bo pikánan, pidi Kristu laba bo ku su sanger, Bira loma pa piká, risibí Spiritu Santu i sigui Dios. Ante nan, e sinseridat ta un ròl masha grandi mes. Dios i menshoná bo rikamente nos manda Mateo 21. Nos ta kuminsá wak e siman pasá, nos ta kuminsá lesa di nobo e entrada viktorioso di den na Jerusalèm dor di Hesus. Na spañol ta bisa la entrada triunfal en Jerusalèm. Bas orashon. Pidi Dios su guiansa awe nochi, awe merdia, tardi, unda bo por ta, pa Dios bendiciona bo. E palabranan aki duna bo alivio, duna bo descanso, yena bo, limpia bo, purifica bo, cambia bo, desperta un deseo den bo, lanta un deseo den bo pa busca Dios, pa sirbi Dios. Tata, mira cada un den sintonia, cada un cu ta scuchando e momento aki, bo ta nos Tata Celestial y bo a stima nos asina tanto cu bo a manda bo Yu Jesucristo Bin muri riba e krus pa nos i ba resusit'é for di e mortonan, o Spiritu Santu, pasobra nos ta sirbi un Dios bibu, un Dios di poder. Mi ta roga bo glorifiká bo mes den bo palabra awe-nochi. Abo konosé i sa ken lo bai skucha, ken ta skuchando, Dios. Mi ta roga bo pa e kurasonnan aki, abo so konosé nan situashon. Nos ta prediká pa fe, pero nos no sa ken, nos no ta mira ken ta skuchando, ki nan kondishon ta, pero bo sí konosé. Pues guia bo palabra pa e yega na kada kurason. Bendishoná kada un ku ta skuchando. Halsa bo rostro riba kada un ku ta skuchando i bo pas i miserikòrdia alkansá e hogarnan, alkansá e kurasonnan, Señor. Sana, sana esun ku ta enfermo, sana su físika, sana su alma, sana su spiritu. Den nòmber di Hesus mi ta roga bo Dios, hasi maravianan pa medio di e programa aki, Señor. Krea speransa den kurasonnan ku a pèrdè speransa. Den nòmber di Hesus nos ta pidi mi ama bo danki, Señor. Amen. Mateo 21, versíkulo 1 te ku djesun nos ta lesa ora di entrada di Hesus viktorioso den na Jerusalèm òf den Jerusalèm. I ora nan a yega serka Herusalèm i a yega na Betfage, na seru di Oleifi, Hesus a manda dos disipel bisando nan, Bai den e pueblito ku ta keda enfrente di boso, i mesora boso lo haña un buriku yewa mará einan, i un yu di buriku huntu kuné. Lòs nan i trese nan pa mi. I si un hende bisa boso algu, boso lo kontestá, Señor tin mester di nan, i mesora e lo manda nan. Awor esaki a sosodé pa por keda kumplí loke a wòrdu bisá dor di e profeta ku a bisa, Bisa e yu muhé di Sion, Ata bo rei ta bin serka bo, mansu i sintá riba un buriku, un yu di buriku, yu di un bestia di karga. I e disipelnan a bai i a hasi manera Hesus a ordená nan, i a trese e buriku yewa i e buriku, i a pone nan mantel riba nan, i el a sinta riba e mantelnan. I mayoria di e multitut tabata habri nan mantelnan riba kaminda, i otronan tabata kòrta rama for di e palunan i tabata pone nan riba kaminda. I e multitutnan ku tabata bai su dilanti i esnan ku tabata sigui tabata grita bisando, Hosana na e Yu di David! Bendishoná ta esun ku ta bin den e nòmber di Señor! Hosana den alturanan! I ora ku el a drenta Herusalèm, henter e stat a keda ariba abou i tabata bisa, Ta ken esaki ta? I e multitutnan tabata bisa, Esaki ta profeta Hesus, for di Nazaret di Galilea. Amen. Nos ta mira algu grandi akinan, ku e entrada di Hesus na Herusalèm ta keda kumpli tambe profesia di Daniel nuebe, kaminda ta papia di e setenta simannan di trato di Dios ku su pueblo. Setenta siman ke men kuarsha nobenta aña, setenta bias shete, amen, di e trato di Dios ku su pueblo Israel. I si bo lesa den Daniel nuebe nos no ta bai profundo den dje, e nan ta papia ku tantu siman, 62 ta siman ta pasa te ora e Mesias, te na e Mesias Prínsipe. I akinan ta e úniko lugá ku men ta rekonosé Hesus komo Mesias. Como e principe, anke ta bisa na Jesús e profeta, nan ta spera un profeta y e Mesías, pero nan ta bisa ki nan hijo de David, yu di David tabata e Mesías primintí ku lo tabata yu di David, eso nan ta rekonosé komo Mesías, nan ta rekonosé komo profeta y nan ta alab'é y nan ta habri mantel p'e, habri rama su dilanti y asina duna bon bini na Jesús. Hesus a hasi tur esakinan, Beibel ta bisa, pa kumpli ku e palabra di Señor. Tur e profesianan ku tin tokante di Hesus den e Tèstamènt Bieu, Hesus a kumpli ku nan tur. Por ehèmpel, kaminda ta bisa, Bisa yu muhé di Sion, ata bo Rei ta bini, den Zakarias nuebe nuebe, i den ta pará over di esaki otro kamindanan tambe. Ya sintá riba un yu di buriku. Pues Hesus a kumpli ku esaki, el a drenta nan komo Mesias Prínsipe. La Dios a primintí su pueblo, Dios a primintí humanidat, fe Adam ku Eva, ku lo bini un Salbador for di e simia di Eva. Anto den lei el a primintí mas konkreto na e pueblo di Israel, bisa un profeta i un Mesias. Un profeta i un Cristo, un Salbador, un profeta manera Moises lo mi lanta meimei di boso. E bastante ku sigui. Esaki ta e Jesus, e Jesus dje hudiunan, e Jesus ku Dios a permití na mundu for di Adam ku Eva. Amen. I nan a rekonosé, nan a alab'é i nan a ador'é. Ban wak tambe den Lukas diesnuebe 28. Ta papia djesaki. Lukas 19, 28 te ku 40. Marcos tambe. Abi? Marcos 11 tambe papia di. Si. Marcos, ban Lucas promé. Lucas 19. Bo tene? Si, 19, 28. Si. I despues ku el a bisa e kosnan aki, e tabata bai nan dilanti, subiendo pa bai Herusalèm. I a sosodé ku ora e tabata yega serka di Betfage i Betania, pegá ku e seru ku yama Oleifi, el a manda dos disipelnan, dos di su disipelnan, bisando, Bai den e pueblito ku ta keda enfrente di boso, i asina ku boso drenta den dje, boso lo haña un yu di buriku mará, ku nunka ni un hende no a sinta riba dje ainda. Lòs'e i tres'é akinan. I akinan e ta bisa ku niun hende no a sinta riba dje ainda, mi ta Mateo e no a bisa esaki. Ya, sigui bai. I si un hende puntra boso, Pakiko boso ta lòs'e? Boso mester kontestá asina, Señor tin mester di dje. I esnan ku a wòrdu mandá a bai i a hañ'é manera el a bisa nan. I ora ku nan tabata lòs e yu di buriku, su doñonan a bisa nan, Pakiko boso ta lòs e yu di buriku? I nan a bisa, Señor tin mester di dje. I nan a tres'é pa Hesus. I nan a tira nan mantelnan riba e yu di buriku i a pone Hesus sinta riba dje. I segun ku e tabata sigui bai, nan tabata habri nan mantelnan riba kaminda. I segun e tabata yega mas serka, pegá ku e bahada di Seru Oleifi, henter e multitut di disipelnan a kuminsá alabá, alabá Dios yen di goso i na bos haltu pa tur e milagernan ku nan a mira, bisando, Bendishoná ta e Rei ku ta bin den e nòmber di Señor! Bendishoná ta e Rei ku ta bin den nòmber di Señor! Nan a rekonosé komo Rei, e Mesías. Pas den shelu i gloria den e alturanan. I algun di e fariseonan den e multitut a bis'é. Anto den Mateo nos no haña esun di e fariseonan aki. Maestro, reprendé bo disipelnan. Dios ku otro ku otro palabra bisa nan keda ketu. Dikon e fariseonan a bisa asina? El a kontestá i a bisa, Mi ta bisa boso, si esakinan keda ketu, e piedranan lo grita. E fariseonan no tabata rekonosé Hesus komo Dios, meskos ku e Testigu di Jehovanan, ya meskos ku mormonnan. Nan ta pensa, nan bisa, No, bisa nan keda ketu pasobra solamente Dios bo por alabá, Dios bo por adorá, pero Hesus tabata Dios. I ta p'esei nan ta pensa ku e pueblo ta hasi algu robes. Bisa Hesus, bo ta instigá nan pa ta blasfemia esaki ta. I Hesus ta bisa nan, Si nan keda ketu hasta e piedranan aki lo klama i lo alabá mi, lo adorá mi. Sigui bai. El a yora pa su motibu, bisando, Ai, si bo tabata sa riba e dia aki kiko ta trese pas pa bo! Ma awor aki nan ta skondí pa bo wowo, pasobra e dianan lo bin pa bo ku bo enemigunan lo lanta un baluarte rònt di bo i rondoná bo i será bo den tur banda. Amen nos sa ku profesianan tin mayoria profesia tin dos kumplimiento un den presente un den futuro un futuro kumplimiento di profesia aki ta e momento ku ehérsito di Europa komun lo bini i lo sitia Israel so bo mira awor aki mes nan ta tumando nan kier tuma mesa ke ta pasa un desishon un dekreto kaminda ta kondena Israel kaminda ta bin ku un rekonosé Palestina komo un estado dus nan tuma yen di sankshon kontra Israel otro paisnan por hasi hopi kos pero Israel ora e kontestá òf e hasi algu ta konden'é dus bo ta mira kaba kon Europa komun ta serando nan kabes kontra e pueblo di Dios i den un dia ku nan lo bin ku un ehérsito awor nan ta preparando un ehérsito pa bringa kontra Rusia Rusia lo kai Rusia lo purba tambe di ataka Israel pero lo kai Rusia lo no vense e ehérsito di Europa lo bira poderoso i lo bin trata di drenta Israel i lo drenta i sitia Israel pero ban sigui versíkulo 44. I basha bo abou na suela i bo yunan denter di bo, i nan lo no laga den bo ni un piedra riba otro, pasobra bo no a kòrda e tempu ku Dios a bishitá bo. Bo no a kòrda e tempu ku Dios a bishitá bo. Bo no a rekonosé ku Hesus ta e Mesías. Amèn. Hesus, e Mesías, a bin pa su pueblo, pero su pueblo no a risibié. Mas mi sentó mayoria no a risibié. Ban tambe wak Markos 11. 1 te ku 11 ta bisa di e mesun pasahe aki. Den tur kuater evangelio e ta komo ta bisa kodifiká. Ban den Markos 11, 1 te ku 11. Sí. I ora nan a yega serka di Herusalèm, na Betfage i Betania, pegá ku seru di Oleifi, el a manda dos di su disipelnan i a bisa nan, Bai den e pueblito ku ta keda enfrente di boso, i asina boso drenta den dje, boso lo haña un yu di buriku mará, ku nunka ni un hende no a sinta riba dje ainda. Akinan tambe, kontrario di Mateo, e ta bisa, Niun hende no a sinta riba e yu di buriku, Hesus tabata e promé ku a sinta riba dje. Lòs'e i tres'é akinan. I si un hende puntra boso, Pakiko boso ta hasi esaki? Bisa, Señor tin mester di dje, i mesora e lo mand'é bèk. I ora nan a bai i haña un yu di buriku pafó riba kaya, mará na un porta, i nan a lòs'e, i algun hende ku tabata para einan tabata puntra nan, Ta kiko boso a hasi? Pakiko boso ta lòs e yu di buriku? I nan a kontestá nan manera Hesus a bisa nan, i nan a duna e disipelnan pèrmit pa bai kuné. I ora nan a trese e yu di buriku pa Hesus i a pone nan paña riba dje, i Hesus a sinta riba dje. I hopi hende a habri nan mantelnan riba kaminda, i otronan a pone rama bèrdè ku nan a kòrta den kunuku. I esnan ku tabata bai dilanti i esnan ku tabata sigui tabata grita, Hosana! Bendishoná ta esun ku ta bin den e nòmber di Señor! Bendishoná ta e reino benidero di nos tata David! Hosana den alturanan! Asina nan papia i menshoná David, so Dios a primintí ku for di David, e pueblo di Judá, lo bin e Rei Mesías. Asina nan bisa esaki nan rekonosiendo Hesus komo Mesías. 11. El a drenta Herusalèm i a bai den tèmpel. I despues di a wak tur rònt, i komo ku tabata lat kaba, el a sali bai Betania huntu ku e diesdosnan. Amen. Despues bo ta mira kon lo nan ta rekonosé akinan i despues di tres dia nan ta krusifik'é. E mes wendenan aki. Wak den Juan 12, 12. Tur kuater evangelio ta papia over di esaki. Juan ta e evangelio ku kasi ta diferente for di e tres promé evangelionan, pero esaki sí e tin komun. Juan 12, 12 te ku 19. E dia siguiente, ora ku e multitut grandi ku a bin e fiesta a tende ku Hesus tabata bin Herusalèm, nan a kohe ramanan di palma i a sali bai kontr'é i a kuminsá grita, Hosana! Bendishoná ta esun ku ta bin den e nòmber di Señor, e Rei di Israel! Hesus a haña un buriku yòn i a sinta riba dje, manera ta pará skirbí, No tene miedu, yu muhé di Sion, a yu muhé di Sion. Ata bo rei ta bin, sintá riba un yu di buriku. Amén. Akinan, e den tur e otronan e ta bisa ku el a manda dos di su disipelnan. Akinan e duna e detaye ei. Dos di su disipelnan a bai buska e buriku, pero akinan e duna e detaye ei. 16. E kosnan aki su disipelnan no a komprondé na prinsipio. Ma ora Hesus a wòrdu glorifiká, E ora ei nan a kòrda ku e kosnan aki tabata pará skirbí tokante di dje, i ku nan a hasi e kosnan aki kuné. I asina e multitut ku tabata huntu kuné ora ku el a yama Lázaro sali for di e tumba i a lant'é for di e mortonan. Amèn. Aki tambe ta bisa algu ku no tin den otronan, e bisa e multitut. So nan a bin siguié. Na ora nan sa ke ta bini, nan ta kòrda di tur e kosnan ku el a hasi. Aki nan a duna un detaye. Ku e multitut ta te ora el a lanta Lázaro for di morto ku tabata kuater dia morto. Ta un otro detaye ku ta duna ku e otro tres evangelionan no ta duna. 18. Pa e motibu aki tambe e multitut a bai kontr'é, pasobra nan a tende ku el a hasi e milager aki. E fariseonan anto tabata bisa otro, Boso ta mira ku boso no ta logra nada. Mira, mundu ta bai su tras. Amén. Alabansa na Señor. Amén. En bes di nan tambe siguiele, nan ta preocupa cu nan posicion, cu nan ta perde, cu mundo tabata bay tras di Jesús. Ta si ta idea, e ta e Mesías, pero nan sinta riba e stoel, e stoel ei i nan a gusta e posishon ei en bes di buska salbashon. Nos ban bek di Mateo 21. Amèn Mateo 21 nos te wak un otro tema mas aki den Mateo 21 e purifikashon di e tèmpel. Mateo 21 versíkulo 12 nos te wak te ku 17 tokante purifikashon di e tèmpel. Hesus a bai den tèmpel i a kore ku tur esnan ku tabata kumpra i bende den tèmpel saka nan afó. I a bòltu e mesanan di e i e kambiadónan di plaka i e stulnan di esnan ku tabata bende palomba. Makina bo den tèmpel, den tèmpel di Dios ta tin negoshi pisá, ya. Den tèmpel di Dios nan a kambia eso. Ora no, ora falta e presensia di Dios, pasobra bo ta komprendé fe último profeta di Malakias te ku Juan Bautista pasa kuatershen aña sin profeta, sin revelashon, sin un bishitashon di shelu riba e pueblo di hudiu. Anto ora no tin e unshon di Dios, no tin presensia di Señor, hende ta bay hasi lokual ku nan lógika ta bisa nan, lokual ku nan ta haña bon. Pues nan a hinka kambiamenti sèn den den tèmpel, nan ta bende palomba den tèmpel, ya nan ta kumpra, nan ta bende, nan hasi henter un negoshi den tèmpel. Awendia hopi pastor ta hasi negoshi, pero no asina, nan ta saka e sèn for di nan sin bende nan nada, manipulá nan pa duna bòshi plaka, anto bira riku. 13. I el a bisa nan, Ta pará skirbí, Mi kas lo wòrdu yamá un kas di orashon, ma boso ta hasié un kueba di ladron. Boso hasié un kueba di ladron. Nos tin ku sa ku iglesia no ta di e pastor, no ta di nos. Iglesia ta di Dios. Dios ta yama su ministernan pa pastoriá su iglesia. Bo tin ku kòrda semper si e pastornan ku por ta ta skuchando, E iglesia no ta di bo. No hasi lokual ku bo ke ku e iglesia. Ta di Hesus e ta. E a drama su sanger. E a paga e preis pa e iglesia. Bo tin ku guia e iglesia manera Hesus lo gui'é, konforme e palabra di Señor. Ban sigui bai. I e siegu i e lamnan tabata bin serka dje den tèmpel, i e tabata kura nan. Ma ora ku e saserdotenan prinsipal i e eskribanan a mira e kosnan maravioso ku e tabata hasi, i e muchanan ku tabata grita den tèmpel bisando, Hosana na e Yu di David, nan a tumba tuma esaki na malu. I nan a bis'é, Bo ta tende kiko esakinan ta bisa? Hesus a bisa nan, Sí, boso no a lesa nunka, For di boka di mucha chikitu i di yunan na pechu bo a prepará alabansa pa bo mes? Spañol ta bisa perfecciona, perfeccionaste la alabanza. Shete. I el a bai laga nan i a sali for di e stat bai Betania. Amen. En bes di rekonosé e maravia ku Hesus ta hasi, en bes di bai puntr'el, en bes di indagá i buska pasobra bo ke konosé, bo ke sa e bèrdat, Nan ta refutá Hesus anke milagernan a sosodé nan dilanti. Asina awendia tambe tin hende ta bai pèrdí. Maske kuantu kos ku Dios a hasi nan por a mira i sinti e presensia di Señor, tòg nan no ta skohe pa sirbi Señor. Asina e fariseonan tambe, nan ta hasi nan mes grandi, popular, anto nan ta lubidá ku ta Dios ta doño di su iglesia. Den Markos. 11, 15 te ku 19 tambe nos ta haña e pasahe aki. Ta bisa. I nan a yega Herusalèm, i el a bai den e tèmpel i a kuminsá kore ku esnan ku tabata kumpra i bende den tèmpel, saka nan afó. I a bòltu e mesanan di e kambiadónan di plaka i e stulnan di esnan ku tabata bende palomba. I e no a pèrmití ningun hende karga merkansia pasa dor di tèmpel kuné. I el a kuminsá siña i a bisa nan, No ta pará skirbí, Mi kas lo wòrdu yamá un kas di orashon pa tur nashon? No a permití yu hende pasa ku ningun merkansia den tèmpel. Kuida esei ta e tèmpel di Señor. Awendia bo ta mira ku na hasi e tèmpel un un sala di konsierto, un sala di aktividat. Ta bon. pa bo por tin un lugá dediká pa Dios. No ku bo ta kambia despues, bo ta fiesta, bo ta esaki, bo ta kosnan dje, esei no ta bon. Kere sigui bisa? Ma boso a hasié un kueba di ladron. I e saserdotenan prinsipal i e eskribanan a tende esaki i a kuminsá buska kon nan por destruyé. Amèn, buska kon pa destruyé. Mira kla ku nan ta sirbiendo e enemigu. Destruyé miéntras nan ta mira kos tan grandi. E tin e balor pa limpia e tèmpel di Señor. Sigui bai. Pasobra nan tabata tin miedu di dje, komo ku henter e multitut a keda asombrá di su siñansa. Amèn, a keda atmirá, asombrá. Nan ta atmirá su siñansa. I ora nochi a sera, nan a sali bai for di e stat. Lukas 19, 45 te ku 48 tambe nos e ta relatá esaki den tur kuater evangelio, purifikashon di e tèmpel. Lukas 19, 45. I el a bai den e tèmpel i a kuminsá kore ku esnan ku tabata bende, saka nan afó, bisando, Ta pará skirbí, Mi kas lo ta un kas di orashon, ma boso a hasié un kueba di ladron. I e tabata siña hende tur dia den tèmpel. Ma e saserdotenan prinsipal i e eskribanan i e kabesantenan di e pueblo tabata buska pa destruyé. Ma nan no por a haña nada ku nan por a hasi, pasobra henter e pueblo tabata skucha su palabranan ku masha atenshon. Juan dos, diestres te ku bintidos, Juan dos, diestres ku bintidos tambe ta papia di e purifikashon di e tèmpel, i asina ku nos ta bin terminá pa abenochi, Juan dos, diestres te ku bintidos. I e Pasku di e hudiunan tabata serka, i Hesus a bai Herusalèm. I el a haña el a haña sintá den tèmpel esnan ku tabata bende buey, karné. Bende baka, buey, wi baka, karné, palomba, kiko mas? I kambiadónan di plaka. I el a traha un zwip di kabuya i a saka tur for di tèmpel, huntu ku e karnénan i e bueynan. I el a basha e plaka di e kambiadónan abou i a bòltu nan mesanan. Bòltu nan mesanan, zweep nan. Einan mi ta dedusí Hesus ta un hende flaku, swak, mester ta un hòmber fuerte. Ya, kue nan ku sla den tèmpel, kue mákinas den tèmpel. Dieseis. I na esnan ku tabata bende palomba el a bisa, Kita e kosnan aki for di einan. Stòp di hasi e kas di mi Tata un kas di hasi negoshi. Eksaktamente. I su disipelnan a kòrda ku e ku tabata pará skirbí, E zelo pa bo kas lo kaba ku mi. Amèn, si ta algu ku no tin den otro evangelionan. P'esei e hudiunan a kontestá i a bis'é, Ki señal bo ta mustra nos ku bo mag hasi e kosnan aki? Amèn, tin outoridat. So, el a bini i a ordená un limpiesa di e tèmpel. Akinan nan ta puntra di otro evangelionan no. Ma puntra kon ta ken a bo ta ku bo ta hasi e kos aki? E ta bisa nan. Hesus a kontestá i a bisa nan, Destruí e tèmpel aki i den tres dia lo mi lant'é. Papiando di su kurpa, su tèmpel, Kurpa, mata mi, despues di tres dia lo mi resusitá. P'esei e hudiunan a bisa, A tuma 46 aña pa traha e tèmpel aki, anto abo lo lant'é den tres dia? Ma e tabata papia di e tèmpel di su kurpa. P'esei, ora ku el a wòrdu lantá for di e mortonan, su disipelnan a kòrda el a bisa esaki, i nan no a kere e Skrituranan i e palabranan ku Hesus a papia. Nan no a kere òf nan a kere? I nan a kere e Skrituranan i e palabranan ku Hesus a papia. I kreyeron la Skritura i la palabra ke Hesus abia dicho. Amèn. No laga nos bringa kontra Dios. Laga nos habri nos kurason pa Dios. No buska un Dios konforme bo lógika, konforme bo mente, pero buska un Dios dje Palabra di Señor. Dios benshoná bo rikamente i te otro programa. El que quiera con Jesús irse a vivir, más vale que tenga oídos para oír. Es que el cielo no se gana por fortuna. El Señor nos pide todas o ninguna. Hoy es el día en que tú puedes cambiar. Deja ya de lado todo lo que te hace mal. Ábrele tu corazón sinceramente, oh sí, y arregla con él tus cuentas frente a frente. Sinceridad, Dios está pidiendo a su pueblo que tenga sinceridad. Esto es lo que hace la diferencia entre el bien y el mal. Y está esperando que se arrepientan de sus maldades. Sinceridad, sinceridad, palabra pequeña que tiene gran peso en la eternidad. Si no la vivimos, de nada nos sirve orar y orar. Sinceridad, sinceridad, oh, no, no, no. Sinceridad. No, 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 no. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad, presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweps aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.